Hello, nan dam cio maw? Tu atu zarh cu Exodus thawngṭha bia hrawm dingin Grace Baptist Church nih timhtuahnak kan ngei i tuzan hi a zan linak kan phan cang i tulio hi kan ram ngaingai kan tuah lio zong a si. Exodus hi Israel miphun Egypt ram in an chuahnak tuanbia a si. Hruaitu Moses thinlung put le rianṭuannak le zumhnak kong tampi kan hmuhmi si. Nak ka ngei lai. Thla ka cam dih tikah kan fale nih thangṭhatnak hla in thawngṭha bia an phuan lai. Moses cu a hung upat tikah zumhnak in Faro fanu i fapa ti auh kha a duh ti lo. A liamzaumi sual nuamhnak chung i nuamhnak nakcun Pathian mi hna he harsatnak temhtuar kha ngei lai. Kan Pa, biaktlak Pathian, thangṭhattlak Pathian, a kong chim awk a tlakmi Pathian, a kan dawi i a kan khamhtu, a kan chuah i sualnak chungin thluachuah a kan petu, zungzal nunnak a kan kamh i cu lam lei ah a bia na kan hruaitu, tuzan tiangah miphun vialte nih an doh tawn nain an doh khawh lomi Pathian kan in biak, na kong kan chim, na thangṭhatnak hlan kan sa. Tuzarh zong hi Grace Baptist Church nih Exodus cauk hmangin thawngṭha bia phuannak program kan ngei i tuzan hi kan zan linak a si. Tuzan caan zong ah hin kan theih duhmi si loin kan theih herhmi na bia kan theihter ṭhan ko tiah thla kan cam. Hla in siseh, bia in siseh, nangmah kong tette kan khannak ah hin nang nih kan umpi. Na fapa Moses sinah, na sal Moses sinah na chim bangin Moses ṭih hlah, na biachimmi chim awk kaan pek lai i na biachimmi ah kaan umpi lai, tiah na ti. Tuzan caan zongah kan biachimnak ah na kan umpi lai, chim awk na kan pek lai i a ngaitu le a theitu vialte zong nih a ngaihzia a theihzia an thiam khawh nakhnga Thiang Thlarau bawmhnak kan in hal. Bawipa kan i lawm. Na bia in na kong na kan dawtnak kong le na miphun hna sinah rianṭuan na, na ṭuannak tuanbia kan chim ṭhan lai tikah nihin kan nun ah thazaang thar kan lak khawh nakhnga Thlarau Thiang in kan bawm ko sawh. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Pakhatnak ah Sawte nih thangṭhatnak hla sak lai i cu hnu ah cun tlangval Rubin nih ve te lai. Zumtu kan zate Khrih biaceih ni ah Khrih hmai ah kan kong kan chim cio te lai. Kan tuahmi hna le kan sining vialte mah te chim caan ah na dir ngam lai maw? Kan ṭhatnak hna le kan dinfelnak hi Bawipa hmai chim ding a um lo. Nitin sual ka si, ṭhatnak ngei lo hi. Sawhsawh kan sinak, miluat kan sinak, kan tuah khawhmi zeihmanh hi a um lo. Biaceihtu sinin Khrih nih kan caah a tuarmi zumhnak in ngaihthiam kan si. Kan ṭhatnak hna le kan dinfelnak hi Bawipa hmai chim ding a um lo. Nitin sual ka si, ṭhatnak ngei lo hi Khrih thawngin miluat kan si. Ṭhatnak kai bochan, tuahnak kai bochan, ṭhatnak le tuahnak sual phawtu an si. Kan ṭhat zong le sual, kan tuahmi zong sual. Kei hi chim ding zei hen ka ngei kun lai. Kan ṭhatnak hna le kan dinfelnak hi Bawipa hmai chim ding a um lo. Nitin sual ka si, ṭhatnak ngei lo hi Khrih thawngin miluat kan si. Nitin sual ka si, ṭhatnak ngei lo hi Khrih thawngin miluat ka si. Bawipa nih thlawh in chuahpiak ko seh. Tuzaan kan zan linak i thawngṭha bia chim dingin Exodus cauk chungin Exodus dal linak kha tuzaan i kan ruah dingmi a si. Caang khat hnih tein ka van rel lai. Dal li caang khat in Moses nih asinain annih nih ka bia pom lo le keimah zum loin an um kho ko. Cun annih nih na sinah Jehovah a lang lo tiah an ti khawh ko tiah a leh. Jehovah nih a sinah na kut i a ummi kha zeidah a si tiah a ti. Anih nih ṭhiangṭhunh tiah a ti. Anih nih lei ah hlonh tuah tiah a ti. Cuticun lei ah a hun hlonh i rul ah aa cang i Moses nih a zamtak. A hme hlei khat ah cuticun Jehovah nih a sinah minung hmurka hi aho nih dah a ser? Asiloah holh kho lo le hnachet le mitdei le mitcaw hna hi aho nih dah a ser? Keimah Jehovah sermi a si lo maw? Cucaah kal ko, na hmurka cu ka umpi lai i na chim hngami kaan cawnpiak lai, tiah a ti. Na hmurka cu ka umpi lai i na chim hngami kaan cawnpiak lai, tiah a ti. Nizan tian zan cacawn nikhat zan in Moses chuahnak kong siseh, zeitindah Moses nih a miphun a ṭanh tinak kong tete zong zeimawzat cu kan hmuh cang ṭheo lai tiah kan theih cang ṭheo lai tiah ka zumh i tuzan cu Moses nun i a dot hnihnak aa thawknak si. Minung kan tuanbia hin Khrihfa hi zumtu paohpaoh hi nun dot hnih kan nei. Nun dot khat lawng pin thih na thih kan thih sual ahcun a poi taktak i nun hi dot hnih kan ngeih hrimhrim a hau i na nun dot khatnak le dot hnihnak hi a dot a um lo ahcun cucu nang cu na nu hrinnak bakin na original bakin na um ri tinak si. Na ngakchiat lio khuaruah ning le na upat hnu khuaruah ning ti bantuk kha a si hrimhrim lo. Nun hi ngakchiat lio khuaruah ning a tling lomi cu thil dang te si ko. Sihmanhsehlaw kan upat hnu zongah maw zeitik ah khin maw kan khuaruah ning kan nun ning a kan kan cawlcangh ning le kan khuahmuh ning hi mit zong hi dot hnih kan ngei nun zong hi dot hnih kan ngei cu kan nun a dot hnihnak hi Pathian nih a hngah zungzal i hman a duh zungzal mi a si. Cu ve bantukin Moses zong hi nun dot hnih a ngei i nan theih cio bantukin Moses nih a nun dot khatnak ah Faro siangpahrang inn chung i rocotu ding siangpahrang fanu i Faro fanu i fapa bak a si. Faro fanu hi va nei lo si dawh si, fa ngei lomi si dawh si, a umtuning ah. Cucaah cun Moses hi a fapa bantuk ah ai ruah i ro co ding Egypt ram ah ca vialte a cawng dihmi pa a si. Cu a sining vialte cu a nu nih a taksa bakin a chimh i taksa chimh bakin chimh, tuanbia chimh. Nangmah hi Israel fa na si, nangmah hi kanmah chungchuak bak na si, Israel miphun bak na si, a ti i a sining vialte kha a nu nih fiang ko in a chimh. Moses ai fiang bak ko. Ai fiang bak ko. Sinain ai fianmi kha thlarau lei fian si loin taksa fian bak si. Israel miphun dawt hram a thawk bak. Tuanbia nan theih bantukin a ṭanh tuk ah Egypt pa zong a thah nan theih. Israel miphun a ṭanh bak. Zaangfahnak lungthin zong a ngei ko. Asinain kha a ngeihmi vialte kha le a sinak vialte kha a nun dotkhatnak i a simi lawng te si. Tuzan caan ah hin pakhatnak ah chim ka duhmi cu Pathian biatak ṭanh zong hi mu taksa in ṭanh khawh si. Mah hi ṭih a nung taktak ka timi si. Pathian biatak hi thlarau lo pi in fian fian khawh si. Thlarau lo in an fiang lai lo ti hi ruat theng hlah. Pathian bia hi thiang thlarau tel loin fiang lakin minung lungthin ah fiang lakin chim khawh si. Sinain zumh lo khawh si. Fiang cikcek in Bible hi chim khawh si. Asinain zumh lo khawh si. Zumh lo bupi in chim khawh si. Cucaah tulio kan ram ah Pathian biatak ṭanh ngai ṭung i a puar ngai i biachim zong ai control lomi, zei ka chim zong a ruat lomi, cun hmuhnak phaknak poah ah Pathian biatak ṭanh buin zei paoh zong a tuah ngammi kan si tawnnak a ruang hi biatak kan hngal ko nain Thiang Thlarau in kan chungah rian a ṭuan lo caah a si. Piangthar lo he ai khat ko. Biatak hngalh ngai ṭung i chunglei thlarau rianṭuannak a um ti lomi nun hi ṭih a nung bakmi si. Ka nolh dih lai. Pathian Bible hi Bible ca hi ca sape pakhat a si. Ca a si literature mit in zoh khawhmi a si. Cu literature mit chungah cun Pathian biatak a theimi hna nih hon chim tikah aw a si maw ti awk tlak in minung thinlung ram ah fiang lakin chim khawh si. Asinain mu zumhnak taktak aa ngeihtertu cu Pathian lawnglawng. a cang lai tiah cun Pathian biatak taksa in a fiangmi thlarau a si lo i taksa in a fiangmi hna nih cun an Pathian biatak hi an chim ve lai nain mi nun ah sullam a nei lai lo. Anmah nun zong ah sullam a nei lai lo. An nun nih mi a ei lai lo. An bia nih mi nun a thleng lai lo. Biatak an chimmi kha a hmaan lo ca si lo. Hmaan ko. A hmaan ko nain zei ruangah dah mi nun a thlen lo tiah cun an nun ah thlarau baptisma a um lo ca si. Minung hngalhnak in an hngalh. Thluak in an hngalh. A thiam in an thiam. Thiang Thlarau nih zumhnak lung a pe hna lo. Cucaah an ral zong a ṭha taktak lo. Thih zong an ngamh taktak lo. An chimmi cu an chim ko nain an nunpi kho lo. Mah hihi kan ram ah ka hmuh ngaingaimi a si. Ka thin zong a phang bakmi a si. Piangthar lo i piangthar lo. Ram kong, vawlei kong, nainganzi kong lawng a ruatmi cu an va ruat ve ko i kha thil dang a si. Biatak ramkal hlannak ah piangthar ai ti ve ṭung i thluak piang a phang bakmi si. Lawng piangthar i nun hi ka thin a phang. Piangthar lo i piangthar lo. Set zong hi ram a nunnak ah dotkhatnak ah cun ai fiang bak. Israel miphun ka si ti ai fiang. Ka ṭan awk a si ti ai fiang. Asinain ti Satan in a ṭan tikah thih a ngamh taktak lo ee. A zaam bak ko. A zaam bak ko. An in thah lai ti hrawnghrang ah khin a zaam bak. Tuchun ni caan ah hin Sarak Mesak Abednego te hna le vawlei cung i ram hruaitu thlarau lei hruaitu hna zei ruangah dah thih tiang in an ngamh peng tiah cun an ṭanhmi kha zumhnak in an fian ca si. Zumhnak in na fian taktak ahcun thihpi ngam ko lai. Zeihmanh nih an ṭhil kho lai lo. Mah hihi a biapi bakmi si. Moses cu nan theih bantukin nizan ah Exodus dal thum ah Moses Bawipa nih a kawhnak nan theih i burbuk chungin Bawipa nih a kawh tikah ram pakhat i ca vialte a cawng dihmi pa a bawlphen a hmang kho ti lo catlap a hmang kho ti lo i tukhalhnak ṭhiangṭhunh he amah tu hmanh a si lo i midang tu khalhnak bo ah a phan i mah tu hmanh si lo i midang tu khalh in ram pakhat i ca a cawng vemi ca vialte a thiam dihmi pa Midian ram ah mi to in khua sa a fawite taksa lawng in kan kal a si ahcun kan nunnak ah hin mu na Pathian zumh zong hi taksa ṭan sawhsawh cu thlarau do na cawi peng ko lai. Thlarau mi to na si peng ko lai. Sinain Thiang Thlarau in aan cawnpiak i Thiang Thlarau zumhnak in na comi taktak a si ahcun nangmah sin tu ah midang nih do an cawi lai. Nangmah tu hi cawmtu na si lai. Midang nih hruaimi si loin nangmah tu hi hruaitu na si peng ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah tu zan ah hin Moses nun dot hnihnak ai thok bak ah hin cu bantuk siangpahrang rocotu ding pa taksan paral ṭha pa mi zong ah a hngawng in a dip that khotu pa taksa zong ah ṭhawng ko lai hi pa hi paral ṭha zong a si ko ee sihmanhsehlaw Bawipa hmai a phak tikah cun Pathian lianhngannak a hmuh taktak tikah cun a minung sinak ralṭhatnak vialte cu a ti dih. Unau, zei bantuk milian ngan zong taksa he zei bantuk milian ngan zong mu Bawipa he an i ton taktak ahcun Kawl holh ka hlan ahcun a yi a pio dih. Thiang Thlarau he i ton taktak ahcun keimah timi hi a lo cikcek. A dih. Cie, Moses zong Pathian hmai i a hong chuah taktak tikah cun sining vialte aa hngal dih i Israel mi hna chuahtu dingah kan thim ti ko ka ti kho lai lo ti ka in umpi lai ti len zongah a ngamh ti lo zia mi thah hmanh a ngam i Israel ka dawt a timi pa nih cun zia cala a ngam lo zia khat tluk hi paral thapa cu cuti cun a um Pathian thil taktak ah hin cun mu taksa i um hi a rak ngamh taktak lo cu. Cie Pathian nih Moses cu kha nangmah kan thim. Kal a van chimmi ka duh tuk mu cun na kut ah zeidah um ti. Na kut ah zeidah um ti. Thiangthunh ti. Moses kha docawi a fial lo Pathian nih va cawng ta ding zong a fial lo ka kong va hngal ta ding va lehla ta ding zong a fial lo na kut ah zeidah a um a ummi te kha ka ka hman khawh ko cu tinak si Tuchun ni caan ah hin mu kan Pathian nih hman a duh zungzalmi cu kan original thinlung putte le kan chunglei nun i na kut cung te nai ngeihmi na sining te kha Bawipa nih hman a duh. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. To cawi len a hau lo. Va cawn len a hau lo. Mi aw cawi zong va cawi len zong hau lo. Mi nun zong khi a tuh va khu len hau lo. Na sining tein na ngeihmi te an hmang khotu cu kan Pathian a si. Moses na ngeihmi te kha si ti na kut ah zeidah ṭhiangṭhunh. Khuaruahhar phunphun ah a canter. Amah kut lila zong cu a zaka a ṭang ah a chiahter i thinghmui ah a canter a duh le a damter. Na van hngalh awk pakhat ka duhmi cu Moses nih a kawh Pathian nih Moses a kawh chan hi khuaruahhar tuah kha a si lo. Israel mi hna Egypt ram in Kanaan ram kalpi kha Pathian ai tinhmi. Tuzan caan ah hin thawngṭha chimtu tampi nih Bawipa nih a kan tinhpiakmi si loin a kan tinhpiakmi bawmtu ding i a hmanmi thil hi kan buaipi tawn. Khuaruahhar thil tuahmi kha Moses ca i a ngan bik a si lo. A ngan bikmi cu Israel mi hna Kanaan ram kalpi hi a si. Nihin ah hin vawlei ah thawngṭha kan au hnawh chan hi mi zawdamter zong hi a si bik lo, mithi thawhter zong hi a si bik lo, khuachia ṭhawl zong hi a si bik lo. A biapi bik cu Satan pennak ummi hna kha Pathian pennak i kalpi hi Pathian nih a kan tinhpiakmi a ngan bik cem si. Mah cu lam ah cun zei khuaruahharnak hmanh na tuah lo zongah minung thlarau pakhat kha Pathian pennak ah na phakpi ahcun cucu Pathian tinhmi si. Moses kha khuaruahhar tuah khawhnak phun phun Bawipa nih pek. Phun hra bak a pek. A tuah lengmang ko. A cheu cu Egypt mi nih an tuah ve. An tuah ve zongah an tuah lomi Bawipa nih a van chimh lomi zong an hmaika a tuah chom lengmang ko. Unau, Bawipa rian ah hin kan i pumpek taktak i Pathian rian ah kan nun kan bunh taktak ah hin cun mu thlarau khamhnak ding ca hin khuaruahhar thil tuahnak le mizaw damternak le thil vialte hi kan ruah khawh leng tiang in Bawipa nih a umter khawh ko. A um lai lo ti hlah. Nihin ni tiang in Pathian rian ka ṭuan ve ti ka cung i Bawipa rian ṭuannak a lang ko khuaruahhar bak a si ti awk pakhat hmanh chim awk na ngeih lo ahcun na rian ṭuanmi hi lunghrinh awk tlak si. Bawipa rian ṭuantu kan si ahcun kan nun ah hin kan kut nih hin thil pakhat khat cu Bawipa nih a canter lai. Mah kha a cantermi kha kanmah ruamkai porhlawtnak ca si loin thlarau tlaumi hna khamhnak ding hmelchunhnak ca Bawipa nih a cantermi si. Ziah a canter lai lo? Moses sin zongah a canter ahcun kan sin zongah ziah a canter lai lo? Joseph sinah a canter cun ziah kan sinah a canter ve lai lo? Ziah lamkaltu hna sinah a dihlak i a canter lo zongah nan co ve lai tiah pei biakam thar ah a um cu. Thil tampi kan ti lo zongah Bawipa nih khuaruahhar taktak in a rian kan ṭuannak ah hin chim awk tlak, tette khan awk tlak, hmelchunhnak na hmai ah a umter bal lo a si ahcun na rianṭuannak hi tisa rianṭuannak si. Thiang Thlarau rianṭuannak si lo. Thlarau in na kal lo. Tisa in na kal. Na biatak ṭanh zong hi thlarau in na ṭanh lo, tisa in na ṭanh. Zumtu biatak ram i kar kan hlan i thlarau ram ah ka pil cang lai kan ti ahcun Bawipa nih kan hmai ah hin khuaruahhar thil tampi hi a canter ko ee. Cu a canter lengmang mi hi kanmah minthannak ca si lo, ruamkai porhlawtnak ca si lo, zum lotu nih Jesuh dawtnak an theih i Jesuh cu Bawi a si tiah an ti khawhnak hnga ding ca hin Pathian nih a canter. Mah kha a biapi bik zong a si hlei lo. A biapi bik cem cu an thlarau khamh a simi kha si. Kei cu CCOC lio ah rian ṭuanmi ka si. CCOC rian kan ṭuan lio ah Paletwa ram le Zakhain ram le Mindat ram ṭawngpai ah thil a cangmi hi CCOC palai pawl nih tette an khaanmi hi tu zan ah chim ning law zan khuadei chim ah a dong lai lo. Khuaruahhar taktak si. Khuaruahhar hi khuaruahhar taktak si. Ma cu lakah cun CCOC palai lak zong ah cun zei khuaruahhar hmanh a tong lo i zu a va chuangmi zong an um ve ko. Zomi Baptist Convention tuanbia ah tial awk tlak, tette khaan awk tlak, rel cawk lo CCOC palai hmang in Bawipa nih a tuah. Mah kha a tuahmi kha a khuaruahhar kha Pathian nih a tinhmi a si lo i zum lotu hna nih Pathian an zumhnak hnga ding ca khan a si ee. Moses nih a hmai ah ṭhiangṭhut rul ah a canter siseh, ti zong thi ah ai cannak kong siseh, zeizong khuaruahhar vialte kha Moses minthannak caah si loin Israel mi hna nih Egypt ram in an chuah khawh nakhnga ding caah hmelchunhnak lawng te an si. Zumtu mithiang vialte hna, kan Pathian nih a kan dawt tuk i mu. Amah kan ṭatnak ah hin hnulei tawn awk ṭha ti loin dakaw hmelchunhnak nih hin a kan kamh cu. An ka hlawt sual lai tiah ti pakhat kan ka hlawt lai ti tikah an bei a dong sual lai ti a phan tikah hin dakaw aw tiah chim awk tlak tette khan awk tlak hmelchunhnak tete hi Bawipa nih a tuah tawn cu. Sihmanhsehlaw Bawipa rian pengsan cu tiang ṭuan ve ṭung i zei hmelchunhnak hmanh hmuh bal lo, tette khaan awk zong ngeih lo, thlarau tlau zong tlaih ve lo cu ruah a phu ngaingai cang. Cu ve bantukin ram hruaitu pakhat kan si tikah hin thlanlung cung i anih cu vuanci a rak ṭuan bal ti sawhsawh tiang khin tuanbia a dongmi tampi an um vawlei ah hin. President a ṭuan bal hei ti hrawnghrang i tuanbia a dongmi tampi an um. A cheukhat cu president an ṭuan i kan ram ah thil pakhat te caan tawite an ram ah an ṭuannak ruangah vawlei cung chan dongh tiang philh ti lomi hruaitu minthang zong an um ve. Laimi nih kan philh khawh lo dingmi cu a hleiten Halkha miphun nih kan philh khawh lo dingmi cu Pu Ral Hmung si. Vuanci a ṭuan hi lahpai zeimawzat te lawnglawng si. A kum zong a tling huaha rua lo. Asinain Chin Pile Myudaw Halkha ah a rak chiah hi vuanci si a phu bak. Laimi nih zeitik hmanh ah kan philh ti lo. Cucaah ram pakhat ah siseh, miphun pakhat lak ah siseh, hruaitu kan ṭuan tikah zeidah ka bi hmatṭang kan chiah ti hi a biapi. Moses hi a thi ah a ruak fim hmanh a hlawh lotu pa a si. A ruak a fimtu hi vancungmi an si. A mi Israel mi hmanh nih a ruak an hmu lo. A va sunglawi tak lo taktak ve. Tlangpar ah Pathian nih a ruak a fim, Satan nih a va cuh chap bei. Moses ruak Bawipa nih a thuhnak a ruang a um. A ruang cu an biak sual lai ti a phan caah. Tuzan caan ah hin kannih cu mu kanmah hi kan ngan tuk cu. Kan tuahmi hi a aw a hme tuk. A thawng a thangmi hi a chia tuk. Sie. Moses cu Bawipa nih a kawh tikah a nun khatnak cu paral ṭha ngai a si nain a dot hnihnak cu a ngamh ti lo. Ka kal ngam lai lo ti ko. Pathian bia ka duh tukmi cu Moses na chimmi ah kan umpi lai. A sullam cu na biachimmi thluachuah ka pek lai. Na biachimnak ah kan umpi lai. Mah hihi thong kum thong hnih le kum li in ka biameila a si. Mah hi ka zuk bak mi si. Mah hi Bible caang hi kaa lak i kum hra chung atu zong cu thawngṭha cu ka chim ko nain kum hra chung tluk i Pathian bia ka rak chim kha kha bantuk khan chim caan zong um ti lo, chim zong ka chim kho ti lo. Pulpit cung i ka dir bak ahhin ka minung sining vialte hi a lang dih. Ka ngakchiat lio in nihin ka si tiang hi ka lang dih. Zeihmanh a si lomi kha ka fiang dih. Asinain Bawipa ka hmuh. Bawipa nih mihi Moses sin ziah Moses sinah na biachimnak ah kan umpi lai i na chimmi thluachuah ka pek lai a ti ahcun kei zong ziah Bawipa nih a ka ti ve lai lo ka ti. Ka zumh bak ko. Ka zumh bu tein thawngṭha bia cu ka chim taktak ko. Bawipa nih khuaruahharnak tampi he thluachuahnak a ka pek kha ka hmuh tawn. Kan Bawipa nih sunparnak co ko seh. Moses nih cun kei cu hmurchum ka aa ka si. Nan ruahnak ah Moses hmurchum ka aa timi hi a holh aa rua taktak ti zong nan ruah lai. Mah hi a aa mi si lo. A bia holh a tlawm bia khi si. Biachim hak deuh khulh sawsawh khi si ko. Bia cu chim kho ko cu. Kei cu biachim kai har hei ti sawsawh khi si ko. Sinain a tuan bia zoh law bia chimnak kha nan hmuh leng luang ko lai. Moses nih chim ko. Tampi chim ve ko. Ai silh nalhnak kha a si. Zeihmanh ka si lo tinak kha a si. Pathian a thinhung i ti. Moses cungah khan na u Aaron nangmah don ah ra. Na u Aaron kha na ka hlang a si lai i nangmah nih bia na chim lai i a ruahnak le idea vialte kha nangmah nih na ngeih lai, nangmah sinah ka chim lai i na a chimtu le a thanhtu cu na u Aaron a si lai ti. Aaron cu nan theih bantukin Israel mi vialte siasal a biaktu pa a biakpitu pa kha si cu sui cawfa tuahtu pa kha Pathian nih a au ve lo cu. Aaron kha Pathian nih a au ve lo. A auhnak kan hmu lo. Asinain annih cu Levi phun mah kha sui cawfa an biak ri khan Levi phun cu sinah mah khan tlangbawi rian ṭuan ah Bawipa nih a khat hna i ni saupi tiang tlangbawi rian ṭuan min Aaron tefa an cang i Tlangbawi rian cu an ṭuan ko. Sia Moses cu a kal taktak ko hi. Moses nih Pharaoh hmai i a dir a nun dot hnihnak kha zeitluk in dah a ral a ṭhat cang tiah cun hramthawknak i Baibal ka rel bantuk khan Pharaoh siangpahrang thinhunnak kha ṭih loin siangpahrang hmai ah a dirtertu kha zumhnak a si. Cu zumhnak cu Hebrew ngan 11 a hme pakhat pahnih kan zoh ahcun zumhnak kan timi cu kan hmuh lomi thil hngalh le kan i ruahchanmi thil i fian kha a si ti hoi. Kan hmuh lomi thil zeitin kan hngalh? A ruah lawng kan i ruahchan rih zeitin kan fian? Kan fian khawhnak a ruang cu Bawipa bia a rat caah a si. Moses zong nih ka rel cang bantuk khan Egypt ram chawhlawn vialte nakin Messiah ruang i nehsawhnak inn cu Egypt ram chawhlawn vialte nakin rum deuh ah a rel ee. Zei ruangah tiah cun hmuh lomi Pathian kha hmu seh cu bang hnulei ah a kir duh ti lo i hmailei hmuh laimi laksawng kha a rak i ruahchan ee. Vawlei cungah hin mu laksawng vialte lakah hin tangka nakin a ṭha deuhmi cu min ṭhatnak si cu. Laimi nih kan i thim deuh zungzal tawnmi hi min ṭhatnak nakin dawkaw tangka kan i thim deuh tawn cu. Hrang Nawl a thih lio ah a ruak cungah bia an chimmi kan hnathlam ah a cuang bakmi cu Hrang Nawl hi inn zong a ngei lo, a u inn ah ruak ai suang. Lairam naingan zitama minthang si, paralṭha a si. A thi ahhin zeihmanh a ngei lo. Zeihmanh a ngeih lo kha a zeihmanh a poi lo. Zeicah? Ramca i a nunnak a pek tiang kha, a nunnak tiang pek a sian kha a rolung ah a ruah. Tuchun ni caan ah hin Moses nih ro pakhat a ngei lo, chawhlawn pakhat a ngei lo, sui tlang a ngei lo, ngun tlang a ngei lo. Asinain nihin ni tiang zumtu vialte nih kan hmaika thlalang bantukin kan i zohmi cu Moses a si. Zeiruangah zumhnak in kar a hlangmi pa a si. Tuchun ni caan Laimi hruaitu vialte hna, atu zong nainganzi aa cuh cuahmahmi vialte hna, a ṭuan liomi le a ṭuan laimi zong vuanci na ṭuan zungzal lai lo. Na ṭuan a dih tikah na tuanbia zeidah a um ve lai i zei ro dah nai ṭinpi lai ti hi a biapi bakmi si. Tu lio ah Laimi nih kan herh bakmi cu mu miphun dang kut in chuah a si. Miphun dang kut i bawi ṭuannak cun mah le ram te i sin um ṭuan a nuam deuh. Miphun dang he miphun dang hmai i bawi va si sawhsawh nak cun mah uknak le mah pennak tang te i lo thlaw te te hmuizung nih lo kan thlawh zongah khan kan hna ngam deuh. Cucaah luat kan duh. Laimi a kan exodus pitu, a kan luatpitu pasal ṭha kan herh. Moses bantukin zumhnak in a kan luattertu pasal ṭha kan herh. Bawipa nih aan au maw? Tuzan nih Bawipa bia ngaimi vialte hna. Pathian nih aan auh lo ahcun zeihmanh i tim duh hlah dai tein um ko. Bawipa nih aan au maw? Ram hruaitu a si zongah, pastor a si zongah evangelist a si zongah zei rian ṭuan paoh nan si ah Bawipa nih na rian ṭuanmi hi aan auh i aan khinhmi a si maw? A biapi. Moses nih cun mu Egypt ram in Israel mi hna chuah aa thim naisai lo. A duh lo. A ngamh lo. A pu a pu tukhal kha a duh deuh ko eh. Asinain Bawipa nih a kawh cang hnu hnu ahcun a duh ruangah a si lo, duh lo ruangah a si lo i ṭuan lo kho lo dakaw si cang cu. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin bawi ka ṭuan lai ti sawhsawh tiang a za lai lo. Lahkhah a tam lai i lahkhah ka ṭuan lai ti tiang sawhsawh lawng a si ahcun mu na tuanbia hi a ṭha theng lai lo. Asinain miphun dawt taktak le ram dawt taktak le Lai miphun Exodus na kan chuahpi taktak ding na lungput a si ahcun Bawipa nih thluachuah an pek ko lai. Lai miphun Exodus kan herh cang. Lai miphun ca Exodus min ta Moses pahnihnak kan herh. Ahodah a dir lai ti hi a biapi tuk. Na lungput zong a biapi i na khuaruahnak zong a biapi. Na ralṭhatnak zong a biapi. Cucaah tuzan caan ah hin ram ka dawt a timi paohpaoh hi Pathian mi an si lem lo. Ka nolh rih lai mu. Ram ka dawt a timi paohpaoh hi Pathian mi an si dih lo. Asinain Pathian nih a kawhmi Pathian mi nih cun ram an dawt taktak ko. Miphun hi an dawt taktak. Khrihfabu zong an dawt taktak. Ram ka dawt ke ti a aumi paoh hi ram daw taktak an si theng lo. Asinain Bawipa nih a kawh i Pathian minung ka si ti a hngalmi hna nih ram an dawtmi hi cu dawt taktak a si ko dah kaw. Bawipa nih an au maw? Unau vialte ram ca lawng ah si lo. Kan chungkhar ca zongah pa bik u le nau vialte hna, pa vialte hna kan chungkhar a luattertu si zong kan herh eh. Nihin tiang chungkhar fanu le fapa le nupi zu he ai ciahmi chungkhar pa kan tam tuk rih cu. Satan pennak in dawk kan chuah lo cu. Sifah si, ram ṭhat lo si, chungkhar pa zudin si. Ma cucu sal vialte laka pei sal nauta bik cu si cu. Egypt ram sal an tam an tan tham cu rawl tal an ei si. Egypt siangpahrang nih rawl tal a pek hna cu ta an rian ṭuan a har bia lawng pei si ko cu. Nihin ah nu le pa ciacia kanmah kan chungkhar khar ciacia ramdang sal zong si lo miphun dang sal zong si lo mah pa le sal ka ṭuanmi sal Satan sal i a zuami chungkhar lila zu sal ah a chiami chungkhar tam tuk kan um cu. Zumtu ai ti ṭung i Egypt sal cannak in a chual deuhmi chungkhar sal kan tam tuk. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kan innchungkhar cia hin dak aw. Midang nih an rak kan peng lo, sal ah an kan zuat lo nain thil ṭhalo tampi nih sal ah a kan chiah cu. Cucaah Exodus kan herh, chuah kan herh. U le nau vialte hna, Egypt ram i chawhlawn vialte le siangpahrang run inn ro vialte nak khan mu ramcar i Pathian miphun hna he harnak inn kha Moses nih ai thim deuh cu. Cucu zei ruang dah a si tiah cun Messiah ruangah a si ti cu. Bawipa kan zumh taktak i zumhnak in kar kan hlan taktak i Bawipa kan sinah a um ko ti kan hngalh ahcun mu ramcar kan kal zongah Bawipa he cun a nuam ko dah kaw. Ti um lo e, rawl um lo e ti zongah kan herh caan ah ti le rawl a petu Bawipa si ko lai. Moses nih mu Kanaan ram an kal lio i lampi ah khan ti a um te lai ti kha hngal cia seh law lungpang cungin ti a chuak te lai ti kha hngal cia seh law Bawipa nih mana a thlak te lai ti kha hngal cia seh law aa ngaih tuk lai. Sinain Bawipa nih kha kong kha a chim cia lo. An kalnak lamthluan ah an herh ning paoh in a cawmtu kha kan Pathian a si. Cucaah tuchun ni caan ah zumhnak in Bawipa he ai tong i zumhnak in kar kan hlan taktak ahcun kan herhmi vialte Bawipa nih a ngeih. Kan herh chom in Bawipa nih a khan khawh ko dah kaw. Israel mi hna ramcar i a cawmtu Pathian kha a thi cang i Pathian dang a si lo. Kha Pathian ṭhiamṭhiam kha kan Pathian a si. Ka kum kum 40 le kum thum tiang Bawipa ka hnu ka zul i a ka deuh bal lotu Bawipa si. Zeitik hmanh ah mual a ka photer lotu Bawipa si. Kei cu milungkhawng phun ka si pah ve i ai porhlaw phun zong ka si rua. Ai porhlaw sual lai ti zong a ka ruah si lai. A ruam a kai lai ti zong a ka ruah bia si lai. Liam thluahmah le hlei thluahmah cun Bawipa nih hin a ka pe lo nain ka herhmi vialte Bawipa nih a ka pek dih. A herh caan ah a herh ningin ka Pathian hi aa phuang zungzal. Cucaah Laimi tuchun i caan ah hin na ralchia hlah, ṭih hlah, na Pathian hi ṭanh ko. Na Pathian hi ṭanh ko. Na Pathian min in zeizong vialte hi tuah ngamh ko. Pathian caah na ti ahcun ngamh ko. Bawipa nih an dirpi lai. Bawipa lei ca le Bawipa kong ah Israel miphun nih Bawipa kong ah khua an khan paoh ah Pathian a ṭan lo caan um bal lo. Cucaah cun Moses cu Bawipa nih a thim, a kawh i a hruai tikah amah lawng a thlah bal lo. Kaan umpi lai a ti bantukin a umpi zungzaltu Pathian a si. Tuzan caan ah hin zumtu mithiang vialte hna kan innchungkhar khar hi kan innchungkhar khar Satan pennak in kan chuak lai i biatak kan ṭanh cang lai tiah biakhiahnak na ngeih ahhin ka si a fak lai, ka ti a hal lai, ka rawl a ṭam lai lo, ka rawl a ṭam lai, hawikom nih an ka hlawt lai, hawikom ṭhing vialte ka hmu ti hna lai lo ti phun in lunglen phun in i la hlah. A ṭha deuhmi Bawipa nih aan hawikomh lai. Zutama hawikomnak cun mah lawngte um a ṭha deuh ti hi na fiang te lai. Kuak zu ṭi hawinak cun mah lawngte thingkung par i a ṭha deuh ti na theih te lai. Cucaah Bawipa Pathian nih Moses sinah a chimmi bia ka duh tukmi cu Jehovah nih a sinah minung hmurka hi aho nih dah a ser? Asiloah holh kho lo le hnachet in le mittei le mitcaw hna hi aho nih dah a ser? Keimah Jehovah sermi a si lo maw? A hmaan bak i nihin ah nihin dirhmun ah a kan chiatu hi Bawipa si. Thaizing thaizing kan hmuh bal lomi, kan ton bal lomi thil lianngan ton a kan chet lai tu zong Bawipa si. Minung a sertu Bawipa, hmur le ka leidang a sertu Bawipa, zeizong vialte a kan nun ah hin a sertu hi Bawipa si. Amah nih program a ngeih i amah nih tinhmi a ngeih ko. Cu ahcun Pathian tinhmi a um ko bu ah hin belte nangmah tinhmi lei hin kal tawn hlah. Pathian tinhmi hi hmuh thiam i zuam. Bawipa program hi zeidah a si ti a zoh thiam i zuam. Bawipa program cu mu Kanaan ram co a si cu. Kanaan ram an co lai te ah khan ram ngiatu 12 an hei thlah hna i ram cu an va ngiat i Kanaan ram cu a ṭha maw an ti i Pathian program a hngal lomi pawl nih cun a ṭha ko nain kan phan bal lai lo an ti. Anmah le anmah cu ṭapu ṭapu an ti, ṭah an i for i kan lut kho lai lo, an kan thah dih lai, Moses nih thi awkah a kan hruai an ti. Bawipa program an hmu ti lo i anmah program in khua an tuak i anmah sining in an i tah i an ral kha an mit ah an ngan tuk i an ral nakin Bawipa a ngan deuh kha an hmu ti lo i Bawipa Pathian a thinhung i Kanaan ram luh ti loin kha bantuk zumhnak a ngei lomi pawl kha e ramcar ah kum 40 a kirter hna i a helter hna i zumhnak a ngei lomi an thih hlan tiang ramcar ah a umter hna i lampakai an hrin pahmi mithar Egypt ram kong a hngal lomi Moses nih a hruai i Rili Sen a tanpi i lungpi cungin ti a pe Kanaan ram i mana a petu Kanaan ram i a hruaitu pa zumhnak a ngeimi mithar lawnglawng nih Kanaan ram an lut i mihlun vialte an thi dih i mihlun lakah zumhnak a ngeimi pahnih Joshua le Kaleb lawnglawng kha Kanaan ram ah an phan. Cu ve bantukin mu kan ram nainganzi kong zong ah hin pennak taktak hi zumhnak a ngeimi nih an kan hruai te lai. Piangthar Pathian a ṭihzahmi nih pennak ah an kan luhpi te lai. Lairam democracy a hmaanmi, pennak hmaanmi, uknak hmaanmi a kan luhpitu Laimi cu Bawipa a ṭihzahmi si te lai. Biatak a dirpi ngammi si te lai. Khrihfabu a dawmi si te lai. Pathian rianṭuantu hna a upatmi a si te lai. Pathian rianṭuantu hmanh duh paoh in a tuah ngammi nih cun ram cu zeitik hmanh ah nan kan hruai kho lai lo. Nan hruai zong ah ṭha lai lo. Cucaah Bawipa nih zeidah a tuah lai? Moses nih a hngal cia lo. A hngal cia na lo tein a herh ning tein Bawipa nih a hruai bantukin Bawipa nih a chimmi bia hi zum u. Moses kan umpi lai. Minung hmur lakah ho in a ser ka chim kho ti hlah chim kho lo ti hlah chim khawh le chim khawh lo ah si lai lo Bawipa nih a tuah ko lai ti hi zum tinak si. Na chimmi ah kan umpi lai na biachim ah kan umpi lai na chimmi thluachuah ka pek lai ti. Bawipa nih thluachuah a pek paoh ahcun mu kan bia fangkhat hi dakaw mi thinlung ram ah sullam a ngeih ko cu. Bawipa nih thluachuahnak a pek ti lo ahcun zeizat chim zong ah sullam a ngei lo cu. Cucaah tuzan ah Exodus dal linak in thazaang kan lak khawhmi cu Moses ṭih hlah, na thinphang hlah, kaan umpi lai. Na biachimmi thluachuah ka pek lai. Na biachimnak ah kaan umpi lai. Tiah a ti bantukin na nunnak lamthluan ah hin Bawipa nih a ka umpi ti hi zum ko. Moses zong hi vancungmi si lo, minung si ve. Tlinlonak tampi a ngeimi si, lainawng pa si. Tlinglonak tampi a ngeih ko buin Bawipa nih a kawh cang i Bawipa aw theih cang i a kawh cangmi kha a hngalh i a zumh i cu zumhnak tein kar a hlang i zumhnak kan timi cu theihnak in rami si. Theihnak cu Khrih kong chimnak in a rami si. Cu ve bantukin nihin ah na theihmi biatak le na theihmi zumhnak hi thlarau le biatak le zumhnak in dirpi law Bawipa ai phuan ning khuaruahhar hi na hmuh lengmang lai i asinain khuaruahhar na hmuhmi ah khan na nun kha fak tuk in pil hlah. Bawipa nih ai tinhmi cu Satan pennak in Pathian pennak ah kalpi i a sunglawimi a thluachuah coter kha Pathian tinhmi a si i van Jerusalem thar ah umhmun a kan khuarpiakmi ah um te ding kha a kan timh i vawlei kan um lio zongah dotkhat hnu dotkhat in a thil ti khuaruahhar a kan hmuhtermi hi tinhmi a ngei dah kaw ti hi tuzan ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Kan dihlak cang Bawipa na chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thlacamnak kan nei lai. Kan Pa a kan dawtu na bia chimnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Hlathiang in tette khannak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Na fapa na salpa Moses sinah bia na kamh bantukin na biachim ah kan umpi lai, na chimmi thluachuah kan pek lai. Minung hmur le ka le nidang he hau nih dah ser? Mihrut zong he hau nih ser, mifim zong hau nih dah ser? Jehovah keimah nih ka ser lo maw? Tiah na ti bantukin nangmah program le nangmah tinhmi le na kan tinhpiakmi le saduh na kan thahpiakmi lamthluan ah lunglawm tein a kal khomi kan si nakhnga na bia thluachuah na pek ciami kan phuanmi cungah thluachuah kan pek piak ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Nangmah sunparnak ca si ko seh. Tuzan i na bia a ngaimi vialte cungah Pathian kan Pa na dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim lamhruai umpinak daihnak hnangamnak cu tu le zungzal dong cat loin hmun cam cin ko seh. Amen.